Yes. Na syana sitũ mbingĩ, na ila syĩ university, Yeah. nĩyũkaa ikalika mokonĩ ma nzangili sya mũthemba ta ũsu. Yes. Ũkona kelĩtu aĩ nthĩnĩ wa Facebook, Yeah. kakachatĩwa, kakakengwa, kakakengwa, kakengwa, Yeah. kakalika box, ũkathi ũkoma na mũndũ ũtamwĩsĩ. Yeah. Ũkathi ũlika thĩnanĩ. Nĩwĩsĩ. Na nĩwĩsĩ o vanini weta. Nona nthĩnĩ wa WhatsApp groups. Yeah. Ũka ũkethĩa malikwa andũ aingĩ nthĩnĩ wa group isu. Yeah. So ve andũ methaa wĩa woo te kumya mbesa. Yeah. Nĩ ũkunĩkĩla nthĩnĩ wa Nĩ ũkunĩkĩla profile, profile, tũvisa photos. Tũtũvw'a ata. Kelĩtu kau. Wĩchatĩwa nĩ mũndũ ũtamwĩsĩ, Ũtesĩ. Wĩlika box, wĩthi ũmitia mũndũ ũtamwĩsĩ. Wĩsa kwĩyĩthĩa. Alafu ithyĩ mũkomana nake vandũ private. Private. Why? Ĩthukĩĩsye, before Scarlett oawe, panai mũndũ mũka ũngĩ. Yeah. Ũnakũniwe 50,000. Yeah. No Matara ũsu. No, sasa Matara. The same Matara. But na Matara ĩonekana ndethaa ametete for, yani kumanyana na kĩmwĩĩ. Yeah. Ethaa yendo ma resort money. Is it a biashara? Matara ethaa, Kana nĩ cult? Matara ethaa nĩ sivulanĩte. Ethaa ekĩte uchunguzi. Akamba ũmanya mũndũ mũka nĩ wa mũthemba mwaũ. Ĩĩ. Akamanya o ananae maku mailyĩ ata. Akamanya mũndũ ũnamwĩtya ngili 50 onethĩa ndakethĩa nasyo. Nũkũnenga. Akakũna simũ ilĩ itatũ. Yes. A raise 50,000 nũkelea syo. Yeah. Number two, Yeah. plus cult. Ĩthukĩĩsye, kĩveti kĩĩ kĩasya atĩ namba ĩla natũmaa mbesa mbingĩ Matara nũnaandĩkaa vandũ. Nĩwĩsĩ. Oh. Ĩla nĩkie research. Ketha nĩ ya Kaslim. Nĩ na ũtũmĩa ngili 10. Ngili 10. Ayosa akosa namba ya Kaslim. Which means nekũka Atakufuata. Nĩwĩsĩ, ĩla nĩkie research ya ngewa ĩsu, ya mwana ũsu ũkwĩtwa John Matara. Nĩ group ya anake 11. Yeah. 11 guys. Yeah. Ala methĩĩtwe maikũna ũsangili sya mũthemba ta ũsu. Na lilikana kana ve kelĩtu kwanza kekũea ngewa ya ũndũ koveewe nũlii kĩtandanĩ. Yes. Na kaikũnwa na kyũma. Ũnyama mũthũku mũno. Nũkũelewa ũnyama wa mũthemba ta ũsu. Yeah. Twĩasya ata? Tĩtavye syana sitũ. Yeah. Tĩkĩĩ ũkengwa laisi, eka ũmiti mũndũ ũtamwĩsĩ. Ona eka ũu Jarvis. Yes. Yu tĩineena na kana ka kelĩtu. Ĩĩ. Syana sya eĩtu nĩsyendie maisha maseo. Tene. Ma laisi. Ma mĩtũkĩ, mĩtũkĩ. Ma mĩtũkĩ. I mean, ndwamba kwenda kwĩkala nesa na ndũũthũkũma. Kĩu kĩkakwĩthĩa. Yes. Nĩkĩ? Nĩkwĩthĩa wona mũndũ oka WhatsApp-inĩ yaku. Ena ngalĩ, ona nini. Ĩĩ, yani bla, bla, haraka, haraka, na nũkwenda. Stano nũkwenda ũthi ũtelinĩ ũla mũseo. Yes. Stano etha ndũ afford ũteli mũseo. Etha ndwĩyĩkalya nthĩ ũkethooea kaawa ũtelinĩ mũseo. Na wĩ mũndũ mũka. Yeah. Ndũkavatwawe nĩ mũndũ ũme. Etha Stano ndwĩyĩĩvĩa nyũmba nzeo katika vala estate ĩla ũkwenda kwĩkala. Yes. Ndũkavekalw'e mũndũ ũme. Ũtawawa. Ĩthukĩĩsye. Matara ematwaa kwa Airbnb. Yeah. Ila ilikawa na card. Yes. Na mũndũ ũsu amina kũvinga na card. Na card nĩwavinga. No. Na vai mũndũ ona ũkaua mbu wĩvu nthĩnĩ. Vai mũndũ ũkaua. So syana sitũ, na asyai maneena na syana, especially kana ka kelĩtu, ke mũisyonĩ vyũ. Yes. Na wĩsĩ vena pressure mbingĩ vaa university, especially twana tũtũ mũno sana, sana. Nũndũ wasisya syĩndũ isu syĩkĩkĩa twana tũtũ twĩ 20s. Nĩ twa university, kana tũtũ tũminie university. What is the hurry about? Mbona wanaharakisha maisha? Nenda nĩneene na Ela Stano nye nangĩe myaka 45 na ndi kĩndũ ĩ. Na sina haraka. Na yu mena, sina mbio. Nona aũkũna. Aũkũna nũkũĩa. Aũkũna wĩ, ekwĩ as a baby. Kwoou mũndũ avĩtĩte eiwe na Eiwe nĩ andũ mekwendana. Andũ mendanĩte vyũ. We, lakini nenda kũneena siri. Yeah. Ve mbathi imwe siũtungwa. Yeah. Ikapotosha amũika. Yes. Ta wathi ũkwĩtwa, "Bora ni enjoy. Maisha mafupi ni simple." What are you telling Kenyans? What are you telling the youth? Yani mũkamba asya, kavala wa kwathwa. Yani, yu measya, kavala wa kwathwa. Athi itu. Yeah. Kavala wa kwathwa. Kũdani kũjanyau. Cha kĩpindi. Watu wako na Africa Cup of Nations. By the way, it's sad. Ndio the talk. Yeah, it is sad. Very sad. Very sad. Kona kelĩtu kanini mbee wa Kaslimu ũyũ. Yeah. Kadrive kelĩtu a Mercedes. Yeah. Alafu nũkwenda. Ai, nawe nũkwenda. Ona ve tũngĩ tũsoma, na wenda ũtwawa sukulu na mũtokaa, wenda ũdrop wa boyfriend waku. Yes. My friend, ithyĩ twatembea na maũ toka sukulu. Na kitamburamba. Na hadi saa hii tunafanya kazi na tunatembea, tunapanda matatu. We yu ĩ, we yu umie vaa mũthe ndĩ woka kwambĩa ũlĩsa Mercedes syene vaa Nairobi. Ayumie vaa tunavulene. O vaa, ayo vaa, ĩla sukulu yosomea Jarvis. Kwesi Jarvis asomea sukulu ya boys, lakini mavulene. Itavulene. Ayu kene tukaumio. Kamene, kwa mwaru. Ya, ĩkasomũthya. Ai, oyu nĩnasoma na kuma kwenye boys. Ai. Nũmaisye kambuni yaku. Nĩsĩani ya pamoja stano no. Yeah. Na ana mbio na live. Na nĩtangaza biũ. Kabisa. Tuko hapa sana. Africa Cup of Nations yanzie tulike vo. Syana teka nĩ ara. Tukatindia, tutindia vau. Wathanthatũ Africa Cup of Nations. Na yĩvingũa nĩ Ivory Coast, ala malania. Methoka na Guinea Bissau. Methoka na Equatorial Guinea. Na pe masyĩtwa manene me katika Africa Cup of Nations. O kidogo kidogo tuikunĩkĩla kina Mohamed Salah, o Egypt, kina Sadio Mane. Na kina Sadio Mane. Egypt, Mo Salah. Egypt. Yeah, Mo Salah, Egypt, na Sadio Mane, Senegal. Na nĩ Jackson, ti wa nthĩ ya Senegal. Yeah. Na twĩna angĩ, akina Kalidou, akina Idriss Gueye, kau masyĩtwa nĩ maingĩ. Kau, kwambia wathanthatũ, we are very busy as Africa. Mwĩtha mũkwatene. Nthĩnĩ wa mathaũ ma FA. Kĩu nĩ kĩmwĩthĩkĩsya kĩthoko nthĩ nĩ timu sya nthĩ, mpaka sya nthĩ ya Ũngelesa. Mũthani waionekana Arsenal nĩmokĩlilye moko na maasa kana tienda kũendeea na ũthaũkĩa kĩlavu kĩkombe kĩkĩ. Makũniwe nĩ timu wa Liverpool ngoli 2 kwa vathei. Na ĩla masindiwe nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩĩ, anake ma Arsenal. Likana kana Arsenal nĩ amwe katĩ wa ala manonekaa matonya ũsinda ligi ya EPL. Lakini wasie kĩũngamo yu me number 4. Yeah. Na ala meũsindana namo nthĩnĩ wa ligi ĩno ya EPL nĩ imwana sya Liverpool Club. Na nthĩnĩ wa mechi ya mũthani wa iyo, ndonya kwasya kana Arsenal bado. Yeah. Mũsimunĩ ũũ, ndikwona maisinda gĩkombe kya ligi ya EPL. Nũndũ mbaya. Kĩtumi nĩkĩ? Iliwakataa. Wasisya Klopp. Klopp kĩkosi kyake kĩla ũthaũkĩthisye mũthani wa iyo. Nĩkyo gĩkakomana na Arsenal, nĩkyo kĩũthaũkĩa nthĩnĩ wa ligi ya EPL. Na Klopp nĩ mũndũ ũkwete ĩka masavu nthĩnĩ wa savu ila ũkwete kwĩka. Na lakini wasya anake ma Arsenal Arteta, bado ena mathĩna maingĩ piũ nthĩnĩ wa kĩkosi. Na nĩasya nĩkĩ maiosa ligi ya EPL. Ligi o yuyu na mwĩthukĩĩsye mwana sport. Yeah. Nenda ĩthukĩĩsye nesa manya kana ligi yenda na either Liverpool kana Man City. Nĩasya Man City nĩkĩ? Mũthani wa iyo twonie KDB, Kevin De Bruyne, nũsyokie. Erling Haaland ethĩĩtwe aitengemea Kevin De Bruyne kũnĩkwa video mĩvĩla. Since August. Kũu mechi ila siatĩĩte yu, yu tarajia yu Man City ĩla mũnonaa vu ĩtina tĩyo yu mũkwambĩĩa ũmyona. Yeah. Kũu ligi either Man City kana Liverpool. Liverpool. Twĩkũya ngewa ya Chelsea. Nĩkwĩtha nĩ maendeee naĩ. Nĩtwaumie katika FA. Nĩtwaumie katika FA. Nalo ngwendeaa kwĩtĩkĩla nye. Nĩtwaumie katika FA. Mwĩkw'o. Twĩkw'o. Na fourth round draw nĩ kwa ũmũnthĩ. Yeah. After game ya Manchester United na Wigan. Yeah. Na kwoou ũmũnthĩ wĩ tũmanya fourth round, nĩthaũka ngwata. Yeah. Tũtena Arsenal. Arsenal tũtena Chelsea, ĩtekw'o. Na Chelsea ĩtekw'o. Tũtekw'o. Ve madam vaa ũnĩũmbĩa nĩkĩ